oni ndine chake nde nkhani yomwe achitika ku Somalia eti mwana wina dzina lake Saibirini odi amakhala ku dera lotchedwa Puntland anapezeka kuti makolo ake anamwalira chaka chimodzi ndi chitsikana eti nde amaleredwa ndi achibale moyo wovutika kwambiri eti nde anapezeka kuti chaka chatha 2025 agogo ake ananena kuti pali mayi wina dzina lake Hodani Diria akufuna wantchito. Nthawi imeneyo Saibiriniyo anali ndi zaka 14 nde anakampitisa ifanira kuti amaona ngati ndi njira ina yomuthandizira mwanayo eti kuti ali zaka 14 alibe kolowera. Anakamusiya kwa Hodani Dirie kumene amagwira ntchito ngati housemaid. Mwana akukhala kumeneko ati mosakhaisa namba mpanga nkhanza ati ndi amamenya kumenya kuzunza zoti maneighbors kumadziwa kuti mwana uja akuzunzidwa kweti Sibirini koma basi nangasi atantengenda mwana umakhala kumeneko zinafika point yoti amapanga rekodi amayi Hodani kumapanga rekodi akummenya akumuzunza ati kumachita yankhula kunena kuti I am enjoying your pain eti kunzuza mwana popanda chifukwa just because alibe kokhala ndi wantchito wake. Amuna ake Hodani amakhala kuti alipompo zonsezo amazitani amaziona koma palibe chimene amapanga. Zinafika poti mu November 2025 anammenya mwana kummenya mpaka na mwana anatani anamwalira. Ndi nkhani inavuta anthu anakwiya kwambiri kuti mwana mpaka namupa atamutenga kukampanga examine thupi lake la Sibiria akupeza unena kuti mwana wachita baidwa mpeni kawiri anambaya ndi mpeni kawiri after kummenya anali ndi zipshera zone kuti zokhazikika kuti wakhala akuchitidwa toja kwa nthawi yayitali popanda chifukwa nde mpaka na anthu ana amacha leno kuti chomuzuzira mwana ndi chani komanso akuti anthu ambiri antchito amazuzidwa ndi anthu analokwiya kwambiri anamacha inali chinkhani chachikulu anamuzenga milandu Hodani amayankha iyeyo chani komanso mavidiyo amene ankapanga rekodi aja anapangidwa liki anthu anaona kunoti amachita kumumenya nkumane kuti am enjoying your pain ndi anthu analokwiya kwambiri ndi Hodani anapezeka kuti anapezeka olakwa nkupangidwa sentence to death ende nde anali pa death sentence ngati pa death row kuchokera kumapito kwa chaka chatha ndi last week pa 3 February apanga carry out execution yake anamtenga kukamangirira pa mtengo anaonesesa kuti achibale a Sibiria plus iso achibale ya iyeyo Hodani alipompo aonerere anamangirira pa mtengo nkumuombera amupha by firing squad. Pamene amuna ake nawso anamangidwa anachita sentence to 1 year plus kuti alipire 500 pounds fine chifukwa chonena kuti iwo by kumakhala nkumaonerera iwo so analipato kumuzuza mwana abuse. Inankhani yonena kuti ausa pokopoko kwambiri ku Somalia ku Puntland ndipo aigwisa ntchito ngati chitsanzo kwa anthu ena amene akuzuza so anaini ache amene akuzuza anthu koma Hodani amuombera mpanga execute chifukwa chopha mwana wa ini ache manu nkhaza chabe imene ndi nkhani yomwe inali kamwa ku Somalia last week zikomuombera.